Meunyoe ka lagèe awak thok di kali. Nyan baru hareuem. Nyan kan keu pakai BH. Di luwa na bajèe lé leubeh tu. Oh, nyang peudeh aju lah leubeh tu. Oh, gitu. Jadi, nyang muka nyan pakaian BH. Nyang muka ureueng agam. Na lumbôi limong, lumbôi 10, lumbôi tujoh. Nyan nyang bak peukara beutôi. Ureueng nyang muka lumbôi. Asai bèk na rencana lagèe dipat. Ya. Kejap ka mita BH. Lumbôi padum ka, lumbôi padum di, ka ipeugah. Oh, lumbôi dah. Oh, jak keunong kalau tuan. Ya, nyang baca. Tapi meunyoe teuka di tameukat lé geutanyoe, tameukat nyan pakaian. Nyan lé geutanyoe, hana urusan apa. Tanyoe ureueng mita péng. Man masalah na teuingat macam-macam lam até, oh, nyan ka tabeuet, ka laén tabeuet. Ha, nyan berarti nyan ka masalah maksiat batin. Bang geupeugah lumbôi padum, peue lapan bang geupeugah. Oh, oh. Nyan, nyan, nyan. Ukuran tak boleh, dia sudah peugah-peugah. Oh, ka that gawat udah BH. Kiban cara gawat, hana pun mikir. Bukan. Lapan. Mau kaji pikir kiban cara. Nyan dalam pembahasan berarti nyan dasar hari ini. Jadi dah mengkadang nyoe suci dan hana melanggar, hana masalah. Nah, hana buku. Eh? Masalah ureueng meukat lajang ataupun ureueng nyang hana lé lajang. Biasa nyang brat masalah di awak hana lé lajang. Meunyoe ureueng mantong lajang, nyan tak mau keuphon bidan. Ureueng nyang hana lé lajang, ureueng nyang ka lheueh na keuluwarga droe tu. Nyan nam laén kadang. Harus diajak mete dah ulèe.